Selamat pagi, Buntar. Buntu Tagari. Weh, kita numpang parkir. Terima kasih sebelumnya, ya, sudah sangat membantu. Tempat parkir yang sangat luas ini, guys. Tuh. Di Buntu Tagari ini tongkonan apakah namanya ini, guys? Weh, banyak sekali tanduk kerbau. Sampai ke atas penuh. Wah, itulah ciri khas tongkonan di Toraja, pemirsa. Selalu dipenuhi oleh tanduk-tanduk tedong, tanduk kerbau. Apa ini? Oh, bomar kami ni. La manu maki. Weh, dami li taru nala manuk le. Dami taru nala manuk, kua manuk nasang lan te guys. Ini pengu. Lalu makarok kote deh. Sang lintangan ini tu sangan lo. Bami. Oh, ropok le. Ropok. Oh, guys, kami turun tangga. Tangganya nenek. Tangga pertama itu, ini tangga kedua. Oh, guys, wah. Kita sudah sampai di lokasi. Oh, guys. Sudah tiba di Kita akan turun tangga lagi sebanyak enam tangga. Wah, sudah hampir selesai dekorasi ini, guys. Arlen, Arlen, di mana ini? Di Balusu. Kita di Balusu, guys. Balusu Buntu Tagari. Hari ini akan dilaksanakan ritual adat Pasar Tedong, Pasar Tedong. Obet Uci, di mana, Om, lokasi? Di Sa'dan. Di Sa'dan ini, guys. Selamat pagi, Opa. Pagi. Ah, jangan panggil Opa, kita ini masih muda ini. Ah, Om, Om. Oh ya, Om gitu loh. Bapak Oscar, selamat pagi. Siap, pagi. Oke, jadi ini anak almarhum. Anak pertama ya, Om? Kedua. Anak kedua? Ya. Oh, anak kedua dari berapa bersaudara? 10 bersaudara. 10 bersaudara. Selamat pagi, Om. Halo. Ketemu lagi bersama bosku. Ini yang punya Kalimantan ini. Wah, baru datang ini rupanya. Ada oleh-oleh ini kita dibawakan ini. Ya, kita belum mandi, dia sudah datang ini, aduh. Wah, mantap. Oke. Oke, mendio-dio pa dolo. Iya, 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 iya. Oke, Om, iya. Pira-pira rampo, Om, sama? Mana rampoku ini? Oh, nina. Di-cancel buntuku dina. Oh. Penerbangan le. Iya. Oke, mantap. Kita persiapan ini untuk memasuki prosesi adat ma'pasa' tedong atau ma'tammu tedong hari ini. Ini apa berapa tau ini? Hah? Ini apa berapa? Jam pagi. Arlen, Arlen, di mana ini? Di Sa'dan ini, bosku. Arlen. Arlen, Arlen dan sudah berdiri simbuang. Nah, ini simbuang induk, simbuang kalosi, sudah berdiri semua. kelilingi dulu. Oh. Ini pohon besar sekali, guys. Namanya pohon barana' atau pohon beringin. Pohon banyak inginnya ini, beringin. Weh, banyak sekali akar-akarnya, guys. Yunus R, di mana ini, bosku? Di Bamba. Buntu Tagari. Oh, ini pohon beringin ini, pemirsa. Ini unik sekali, guys. Ini katanya sudah ratusan tahun. Kayak hutan di atas. Wih. Oh, mamang to ma'komen lan to, pemirsa, Yustanus, Yustanus Palette. Itu, anu itu, Pepe kasihan. Apa siamo katu nakitita mai? Ini sementara berlangsung pembuatan bate lepong. Leom, iamo disanga bate lepong te? Ya, bate lepong. Oh, bate lepong. Indo Tombi. Iya, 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 iya. Bate lepong. Bate lepong ya te, guys. Ini Indo Tombi namanya, atau bate lepong, atau iya. Maaf ya, Om. Ini juga tidak sembarang orang bisa bikin ini, pemirsa. Hanya orang-orang tertentu yang bisa bikin ini. Ya, profesional ini tiga orang ini. Betul. Ah, keluarga sebagian sudah tiba. Oke. Hana pe di mana ini? Di Bamba ini, Matua. Di Buntu Tagari. Di acaranya almarhum Nenek Oscar, Kakek Oscar atau Rante, almarhum Rante, iya. Rante atau dipanggil Kakek Oscar. Di Bamba Buntu Tagari. Yustanus Palette. Apa mana pukara te mama nganti pemirsa na tama di tandi. Masih apa siam tu na kita tama. Kartonnya di gambar itu. Badi di mana apa sate, Om? Atara nan, dia itu do lapangan. Oh, do bangsia. Ya, ya, tu lima persilakan dako le. Ya. Obet Mallun, berarti selesai mi job di Rembon ini, Bos? Belum. Masih lanjut sampai tanggal 8. Masih tanggal 8 baru ma'kubur di Rembon. Oh, Bapak Oscar, Bapak. Oh, saya tamat. Ini saudaranya almarhum, pemirsa. Iya. Obet Mallun di kopi lagi, oke, baik. Terus sakit-sakit kepalaku, pemirsa. Sarita. Ini barang antik ini, guys. Om Iren punya. Iya. Mantap. MM Marewa. Mantap. Sarita maksudnya. Iya. Sarita. Masih biasa Sarita kecil-kecil. Ah, buda. Apa ya? Tala-tala. Kombi. Oke, Om. Ferdi Kalman. Mantap, Pak Lemper itu. Tiro-tiro tu kami inde pedangna tau. Oke, mantap, bosku. Injo Deni. Jangan minum ballo, Om Tinu, kalau kepala sakit. Iya. Kayak sakit-sakit kepala. Semoga tidak terkapar. Mama Deni. Salama' melambi' dari Palopo, denraka ulu tedong. Burhan. Ada ulu tedong tapi masih hidup. Belum dipotong. Selamat bergabung, bosku Burhan Rondis. Mama Deni minum obat. Obat apa diminum itu, Mace? Adakah obat sakit kelapa? Ini progres ruang penerimaan tamu. Oh, oke. Anti Febrianti, makan obat Paramex, Kak, kalau pusing. Oke, nanti dicari. Terima kasih infonya. Wah. Progres dekorasi ruang penerimaan tamu. Ini sudah hampir selesai, pemirsa. Plafon sudah oke. Mantap memang. Ini dekorasi dari mana ini, Om? Halo. Selamat pagi. Pagi, Bos. Dekorasi dari mana? Sangkaropi. Dari Sangkaropi. Apa nama dekorasinya? Tidak ada namanya. Eh? Tidak ada namanya, Bos. Oh. Pasang pasura ari te. Senga' suara te, Bos. Narua sangmai. Iya, wah. Ya, to uran sangmai tu jama-jama na. Dekorasi no name. Dekorasi no name dari Sangkaropi. Dari Sa'dan ini, guys. Oh. Yones Parabang di mana ini? Di Tagari ini, Maluso. Anti Febriani, mane ma'pamula, iya. Ini hari kedua. Ini memasuki hari ma'tammu tedong. Di Tongkonan Panopi. Buntu Tagari. Yo Deni. Di Garamale menonton arena. Kena hujan di Penjara Batu Pelumi sudah ya. Iyo. Gara-gara anu kemarin ini. Bila massambayang ki dolo te, pemirsa, temani lanjut. Kita berdoa dulu. Kita berdoa dulu. Segala sesuatunya harus didasari dengan doa. Betul. Iya, oke, Om Niren. Dari ini, dari Makau. Iya, dari Makau. Saya dari Makau. Dari mana? Makau, Makau. Oh, dari Makau itu, Om. Dia dari Makau itu dia. Oke. Kasih syuting dia ke sana. Iya, iya, iya. Dia dari Makau. Oh, dari Makau. Makondo, madol, modal. Ai. La kappa ki dolo te, pemirsa. Dai mareko, pemirsa, sawala massambayang ki. Kita buka dulu dalam doa untuk aktivitas sepanjang hari ini. Kita mohon pimpinan Tuhan dalam doa. Semoga semuanya berjalan dengan baik tanpa kendala. Iya. Memasuki hari kegiatan ma'tammu tedong atau ma'pasa' tedong, rangkaian prosesi adat Rambu Solo' almarhum Rante atau Kakek Oscar di Tongkonan Panopi, Buntu Tagari, Bamba Buntu Tagari, Toraja Utara. Kita akan dipimpin dalam doa oleh Ibu Pendeta ini atau proponennya? Ibu Pendeta Pipi. Oh, Ibu Pendeta Pipi dari jemaat? Dari jemaat Buntar, Buntu Tagari. Oh, dari jemaat Buntu Tagari. Iya. Akan memimpin kita dalam doa pagi ini. Ipen Pipi. Ibu Pendeta Pipi dari Buntar, jemaat Buntar, Buntu Tagari. Oh, na den mo te bailan. Oh, la dianu dako' te, guys. Susi mo bai guling. La dipake mangangkai dako' te mai ke ma'pasa' tedong. Inde bolo' mai. Ero manaman mareko. Na tae' siapa dimuliti dua te. Oke mi. Mantap. Oh, denpa. Oh, masih ada. Iya, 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 iya. Kita kumpul dulu di depan, baru kita berdoa. Babi-babi yang sudah ditunui. Iya. Babi-babi yang sudah ditunui ini akan dikumpul di depan untuk kita melaksanakan doa pagi. Oke. Ini yang akan dipakai nanti dalam prosesi adat ma'tammu tedong dengan istilah disebut mangangkai. Jadi nanti ini akan dibagi-bagikan nanti ke yang punya kerbau dan yang menjaga kerbau. Dan mungkin ada juga untuk tokoh-tokoh atau pemeran-pemeran dalam kampung ini, dalam masyarakat, seperti pendeta, kepala-kepala lembang, kepala RT, RW, dan keluarga-keluarga yang akan dikasih penghargaan seperti itu. Solidaritas. Nah, sebenarnya kan aturan, dia aturan negara, yang penting tidak dibuat dari 5 tahun di penjara. Tapi dia masanna. Dako' apa? Ada masanna, misalnya toh, Nurdin Abdullah. Kan mangka di penjara, tapi itu sementara sampai. Oh, gitu. Nanti setelah habis masa, ya. Kapan habis masa anu, nah? Ya. Coba contoh Ahok kan. Ya, bisa, tapi kalian dulu di masanna. Contoh Upin Ipin. Iya. Ya, contoh. Contoh tuh. Sama lain mau masanna. Sama ya kan tu anjuran atau ya, tu jong. Anjuran negara. Petallung bulan di atas 5 tahun. Sudah. Narapidana, nang bisa macam-macam boleh tuh. Tapi nak duka ya tuh, na muya 10. Ini ala iya. Ah, maksudnya muya 10 ya. Kenapa? Ya. Di sini tadi minta rokok saya. Coba, mau bayar. Enggak, anu aja, itu sudah dibelikan tadi, itu aja. Minta tiga, minta tiga. Ada orang saya satu, ada orang sini. Apa, anu, Lapu, apa, Lapu. Kan ya, itu betul, nah. Sebenarnya susi Ambiakat, nah. Ambiakat kan den to Australia, dalam kayak sabayo to Australia bisa ada anak-anak. Nah, sama itu, akhirnya mate te anak kandungnya. Jadi kira anak, ya la naangkat. Zamanna mo. Mate tu to mo, mate tu to na la naangkat. Bah. Kita perlu saya pemirsa. Dua betul main dalam ki pedampi ya. Ya, sama nih semester 2. Mau kita dah. Mangiru kopi ki. Ada kopa. Lama sambayang ki dolo. Pokon dia. Iya, pokon. Manasu baraka pokon kan dah? Manasu. Manasu mulai. Siap santap. Siap, sudah siap santap. Makan pokon. Oke. Siapa yang jelas paling tidak 4 tahun itu dalam tujuh toh? Sama. Jadi 3 tahun, 3 tahun tuh bisa. Oh, yang 3 tahun bisa. 3,5 bisa aja, 3 tahun. Kena anu kami juga betul. Sura' melo-melo, apa sih itu persyaratan kampus? Selain na ada na memang ya, tapi lambe. Entah na anu. Magang, magang. Windy. Oh, Windy. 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 Kasihan aja tuh, tapi dia. Iyo, memang anu, pusing. Dekorasi sudah hampir selesai, guys. Oh, sudah sekali. Woi, dia betul. Selamat pagi, mace-mace. Made-made. Made-made Buntar. Dan sekitarnya. Ini dan kayaknya ini atas arenakko atau bulunangko. Ya, lagi spion. Boleh bawa? Ada itu yang di Taga, mana itu yang tanjakan naik itu? Ini sayur paling enak ini. Apa? Barang? Mana? Tak kelihatan. Di Tagari. Tagari, kalau ada yang di Tagari itu yang tanjakan kemarin itu yang paling pertama didapat kalau belokan dari Spill Mama Rista dulu. Mama Rista, yang mana itu? Siapa bilang Mama Rista? Mana? Oh? Halo. Apa lepo? Ini Ratu. Rimon. Oh, Raymond. Iya. Bapak dan pukul cemane? Oke. Oke. Apa Raymond? Raymond tuh. Biar ka apa la dipokada? Kata-kata dulu. Iya. Kata-kata dulu. Kata-kata dulu. Kata dua kata. Untuk lagi sibuk. Pagi ini. Sibuk-sibuk kan dengan anu, perbulu nangkoan te, guys. Tidak ada kopi kemarin, Le. Iya. Absen kopi kemarin, Le. Anggota kemarin. Ada teman kemarin. Oh. Iya. Tapi tidak sama kayaknya. Ya, sama. Sama. Sama ji. Tidak ada kata-kata kemarin. Tidak kata-kata. Iya. Nggak ada di Facebook kemarin. Di YouTube, di? Di YouTube ndak connect kayaknya kemarin. Iyo. Masalahnya ada orang berharap di YouTube. Oh. Iya, Le. Nanti pi dibagi ke YouTube lagi. Minta rekam tu tama seng mio. Salam dari Waropen. Oh, di Waropen ke ni Raymond? Iya, Waropen. Oh, di Waropen. Ya, salam hati-hati. Oke, salam kembali. Ya. Hati-hati di sana. Ya. Ya. Iya, nah. Oh. Mama Deni ini yang anu. Iya. Terus dia, nah. Den pale keluargami inde biak Papua kisolan. Oh, iyo kah? John Erasmus. John Erasmus. Bulu nangko, iyo, bulu nangko. Ini bulu nangko, guys. Dipasipiong campur sama duku bai. Duku bai, guys. B2, B2. Ya, B2. Dipasipiong duku bai dako to, guys. Namanya dipake mangangkai. Seperti itu. Sibuk-sibuk bang te bosku lah. Anna miseke bang ki kam kesekin de to bonommi. Oke, selamat makan. Mari makan. Sarapan, sarapan pagi. Pagi-pagi. Iya. Oke, Ipen, bagaimana Ipen? Sudah sarapan? Belum. Oh, belum. Oh. Jordan. Oh, Jordan. Ah, Jordan. Apa yuk, Le? Ini tim dari mana? Dekorasi atau? Timna dekorasi. Mantap. Satu maruduka na mangka. Nambai la malembur te mena la leo. La malembur komi le. Kerja dari pagi sampai pagi. Wah, sule ya tu mati mana. Ah, begitu. Persiapan ma'tammu terong, guys. Ini mau dibikin tombi, guys. Ya, oh, ayam tu. Songkok. Songkok, songkona. Bedi songkona pogodi. Ini mau dibikin tombi ini, pemirsa. Nah, dipasang dio tombi to, guys. Sira mora. Nah, pada mau pasang lako. Apa? La buda lako. Buda iyo keliling. Eh? Yo, betul. Share kita. Iya, share, share, lipat itu pira. Nanti dia ada ya. Nah, di tahu mana kembali mana? Ayo, pandai dia kan. Nek, kalau dia kemana di gambar? Di karton. Dan itu. Anu, ko Sarawak ini kata bisa to dan itu kung anu ini. Konre. Kusimpan raka to seram sama. Sempat siapa bisa pada garaga tau dako bongan. Sama anu siapa ada. Artinya kemang kemuan kusimpan. Siapa tahu otomatis siapa itu. Itu. Ini pengaturan. Ini, alai pe. Sehat-sehat mau. Lumayan. Iya. Kita akan berdoa dulu, pemirsa, sebelum kita. Iya, pemirsa. Mangka baraka tu bete lepong, Om? Eh? Mangka tu bete lepong? Ah, mana sementara? Sementara. Yo, tabe' lako kita sola nasang. Mane tandaikan te sara' lan te matang allo lan te melambi' totemo. Tu siketena tu jona sara' matang tedong. Batu tu jona pasang tedong. Apa dolo jomai. Kukua, ma'kada lako kita sola nasang. Ta torro marittimo madokko sangattu. Belanna susimo ia kajenne sanging te mai sara' la tandaikan. Ma'din rampang melo, anna porapai massola nasang. Iamoto kukuami, kutola mekatabe' lako kita sola nasang, la kupoambe'na, kupoindo'na, lako kita mintu' massola nasang, tu angga mairi' tu rampo lan te lu baba tu totemo. Kukua tamarittimo dolo sangattu. Yoni Rastus, berdoa lan aluk kasaranian. Oke. Lan kapassambayangan. Mantap. Na lako Ibu Pendeta disorong te attu. Tabe' lako kita sola nasang, iatu kita untaina pengkarangan, tarapa' kattu. Ia tapadala inan, tama'dokko. Ia, la dipamula te sara', tasorong langngan Puang lan kapassambayangan. Tasambayang. Puang Ambe' mamase lan kadatuan suruga, tang tore bangkan tu rampo mennolo dio olo mala'bi'Mi Puang. Belanna moi raka kilan a'gan kamasussan, apa iatu pa'kaboro'Mi mamaseMi inang tontong bang Mipapayan lan katuoangki sola nasang. Totemo Puang sirempunkan lan te lu ba'ba kamasussan, la kipatarru' te pira sara', sitetena la kinii umpalumpunni batang rabukna te to matuangki. Kipangandoan Puang kumua, iate sara' mantammu tedong tu la kipogau' attu totemo. Passakke Puang te mai toran ambe' toran indo', to mangura sia to ma'rapu, tu la umpana'ta'i Puang. Passakkei benni kamatotoran, pasikambela io mai bala' kasanggangan. Denno upa' te sara' pengkarangan la kipatengka attu totemo ma'pindadi situru' lalan pa'poraiammi. Kipangandoan Puang te mai tomatuangki siulu', tu mane marassan dio kalingkanna anta'i sola nasang. Denno upa' Puang anna rampo inde te kipada-pada unnangkaran inde sara' attu totemo. Puang ri mamase lan kadatuan suruga, passakkekan sola nasang Puang. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kirampo massambayang mati olo mala'bi'mi. Amin. Amin. Oke, baik, kita lanjut. Ya, sudah selesai. Ya, kurre sumanga' lako Bu Pendeta, teman-teman, nanda kita kapassambayangan. Sitarru'na lako kita to mangura mangkung kita posana lante, baik, talandaki, saba' la ditollo, lako tangan na malempaki. Ale mangkung mai, tapi sia torma, sia kesera katu mangura, mangkung mai ta sibalian macam. Iren, denna den tu samane ta mangura na tambayang ki mena bali-baliki. Laki baskon lo mai na di baru ke palan na. Laki baskon na dua. Den tu baseto darong na yo, makara di baseto. Maka mo. Ayo. Sampa mo te mai lan, guys, ya. Tae' ta bisa mendepi bang tama te saba' nakanaki pelanggaran, pemirsa. Iya, lalu kapela mau aja bisa lihat. Ardi Batasakke, selamat pagi, selamat pagi, bosku. Selamat pagi, ya. Selamat pagi, Om. Mantap, oke. Mantap terus ini, MM. Iya. Toraja News. Terima kasih, Pak. Ada injo kopi, ada info kopi. Ada, ada, ada. Ada. Ada kopi, bosku. Ada CTK, bosku. Ada CTK, bosku. Adakah, Biasa kita foto. Sedangkan teman di los. Iya, iya. Nah, aku suruh baru dengan Pemasangan kombi. Ini sudah. Oh, pakai bar. Mana tukang cerita tadi dari Aaron? Ada mi? Ambil di pelang nih, balian tahu. Ya, disanga tombi to. Iya, tombi. Disanga kami lako umbul-umbul. Apa misalkan itu, Pak? Disanga kami umbul-umbul. Umbul-umbul. Iya. Oh, iya, umbul-umbul lah. Nah, to kapuannya apa to? Iya, apa to? Ini di Toraya disanga kami tombi. Disanga de anu to jua, bate lepong sia. Bate lepong. Iyo. Perwakilan dari tombi. Iya, perwakilan, kinanu indo'na, indo' tombi. Iya. Iyo, anakna te mai jolo lantang-lantang ya. Iya. Ternyata marawa. Kan itu nanti ini di dia. Mana mungkin apa ya, apa ya? Yo. Tanya, Pong Gibi. Salah. Kita salah, Pak. Oke, kita jeda dulu pemirsa. Nanti kita lanjut untuk kegiatan selanjutnya. Oke, ada nenekku orang Pulio. Oke, mantap. Ardi Batu Sakke, salama'. Kita jeda dulu. Terima kasih dan kita jumpa lagi nanti.